Unboxing. Hoy recibí mis suplementos favoritos de OmniLife. Quédate y te muestro cada uno de ellos. BioCross, me encanta porque me da full energía y me aporta complejo B. Power Maker, fortalece y tonifica mis músculos, ideal para el ejercicio. Actúa, fortalece y cuida mi corazón, contiene coenzima Q10. One Mix, maravilloso antioxidante, aporta vitamina C y glutatión. Probiotic, aporta 1 billón de probióticos, ideal para el sistema digestivo. OmniOst, con su delicioso sabor a banano, fortalece mis huesos. Aloe Beta, de mis favoritos, ideal para el sistema gástrico. ¿Y tú, qué esperas para probarlos? Escribe para más información.